Wel, dyma fi wedi cael dŵad i gloi i rhaglen i'r set fawr yma a da iawn olygfa. Fama mae calon y Gymru wledig yn curo, swn i'n deud heddiw. Ac oedd y disgwyl ar pethau amdana ti ddod ynddo. A mae wedi bod yn sioe arbennig lenni. Teuluodd, y fferm deuluodd yn dod i'r amlwg o'i. Fenyllydd, ti'n wedi bod yn dod yn gefn i'r sioe ar un y blynydde ac yn ennill am y tro cyntaf. A mae'r sêl o'r y teg wan yn eitha resymol. A mae pobl Sir Gar yn falch eithriadol a maen nhw wedi cael arweiniad Brian Jones yn do Castell Hywel. Mae wedi taflu un, fel mae'r sywyddion mae gyd yn gwneud yn ei tro i'r holl weithgaredda. A mae wedi benthyg i hunan i'r gwaith a'r cychwyn o dde. A mae wedi bod yn garedig tu hwnt. Mae caredigrwydd yn byrlymu trwy'r gymdeithas lenni. A da ni'n deud bob amser hefyd, oni bai am bobl sy'n gwirfoddoli ynddo ac yn sicrhau fod yr olwynion i gyd yn troi lle bys ni. Wel, byddwn ni'n mynd man adeg. A mae'n braf gael prisiau da. Pawb yn gweud yma'r sioe o'r yn y byd yn mynd i'n. A dyma'r gwartheg o'r yn y byd. Wel, mae'n rhaid i gael pris teilwng yr yna. Mae'n ffena siop ardderchog ac yn pwysleisio pa mor bwysig ydy'r diwydiant amaeth a chynhyrchu bwyd yma yng Nghymru. Diolch i chi am ymuno fy ni'r wythnos yma. Cofiwch am yr eich bwyntiau yng Nghymru ifan heno. Hynny am 58, ond oedd i wrthon ni'n dau o'r ffair eia. Hwyl awr i chi gyd. O, Dolig Llawen. A ti bod, gwe? Ti wedi gael yn anreg i chi?